Agpapan kadagitoy ket birbiruken pay laeng ti pamilya Agudong ti mapukpukaw a padre de pamilya ni Eric Dennis Agudong agtawen ti 54 ken residente iti barangay Riweng iti siyudad ti Lawag. Lima nga aldaw a mapukpukawen daytoy. Kuna ni Manang Imelda, January 2 idi napan nagjogging ti asawa na kadwa na ti anak na iti paset na ti Padsan River a sakupen ti barangay Kamanggaan iti siyudad ti Lawag. Apaman na dimmalanda iti nasamek a paset ti lugar, saan dan a nakita pay ti padre de pamilya. Inlawlawag ni Manang Imelda ang mapaspasaran ti asawa na tinakaro nga epekto ti anxiety. Dijay nga sakit na ket nang rugi pay lang idi COVID kakabsat mi iso nga makipagpakaasiak kada kayo nga makakita ko makenkwana idalan na kay kumati apo iti nasaya at tapnon iti kastakit at damet iti lid iti pagsapulan min ta mano nga aldaw na itan. Aldaw man wenno rabii, agtultuloy ti panagsarsarrak ti pamilya. Nadalunan mi ida iti dike iti karayan sa kupen ti barangay Nagrebkan iti ili ti San Nicolas, gaputan na ipadanon kadakwada nga adda nakakita kenkwana ditoy iti rabii. Kuna ni Manang Imelda may saka iti triggers ti anxiety ti asawa na ket no makakita isuna ti saan na pamilyar kenkwana a tao. Nag-search kam itoy idirabi itoy nagrepkan iti kamamaisan taadda nakakita ket uray hami nakita ket kasla agparik na kada kami nga itoy ti ayan na iso nga nag-search kami ket da kami adu iti nakipagbirberok kada kami nga naayat ket no si asinuman kadi apo iti makakitkita kenkwana mabalin a pakipicture tapno no mamati kami nga isu dijay iti sapsapulen mi nga ayatek nga asawa. Si sasagana amang ipaay ti pamilya ti gungguna para iti makabirok ti mapukpukaw a padre de pamilya. Naka-t-shirt iso na ti gray, cream a shorts, ken blue a cap nga addaan ti marka a letter P idi maudya makita iso na ti pamilya na. No siya sinuman ti adda impormasyon na, mabali na kontaken ti mobile numbers 0963 472-0888 ken 0946-460-3925. Nanipod idi nag-awang ka saan kami nga nauma mang sapsapul ken ka nakadado ti agay ayat ken ka saan laing nga iti pamilya tayo ngem na iti buong barangay ken kabangibang ken sinuman hangkuman mainaganan adu iti mga ayat ken ka papa pasangpet emtay na kemon ta idalan na kati apo nga agawid ket adda kami asin dadaan ken ka agururay ken ka papa agawid kan ta isut ti kayat ti pamilya tayo nga adda kakadin ahang kakadunay agpanpanunot iti negative pag mi ayaten da ka agawid kan agsubli ka dagiti anak mo apo ko agururay kami ken ka papa please agawid kan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.